Mester bisa bo ku e kampaña, e inisiativa di Limpi Limpi, esaki ta e kampaña nashonal i e aktividat di baki den bario na Santa Cruz a bai tremendo. Mi ta kere el a surpasá tur ekspektativa, mirando ku dos siman pasá nos tabatin un kaba den San Nicolas, kaminda ku nos a rekohé alrededor di 30 baki, kaminda e siudadano a respondé i a separá e desperdisio i entreg'é el esaki separá tambe. Pero na Santa Cruz nos a recoge mas of a yega un cantidad di desperdicio enorme, caminda cu nos a recoge mas di 70 baki di sushi na Santa Cruz. Ciudadanonan a responde, a separa esaki manera e peticion a bay tambe na diferente di e waste streamsnan y pa mi ta sumamente contento di mira cu e comunidad di Aruba ta keda demostra cu nan ta dispuesto pa separa desperdicio pa asina ki nan e por yega na e companianan, e por wordo procesa debidamente den un forma responsabel y unda nos por crea materia prima cu nos por usa na Aruba mes of materia prima cu nos por exporta. Dus e comunidad ta responde grandemente. Nos sa tambe cu e ciudadanonan mester a para un poco mirando cu e trafico a pega y kisas esaki no ta tur hende ta aprecia esaki, pero nos a ricibi mas di 500 auto cu a bin deposita nan desperdicio y nos ta keda focus pa wak na e proximo cual lo tuma lugar den e bario di Nort, unda nos lo por mehora pa minimalisa e cantidad di ora cu mester warda pa asina ki nan deposita e desperdicionan. Mi mester bisa Leo cu e preparacion mes pa organisa e actividad di baki den bario, e organisacion ta cuminsa ya caba for di prome di shete ora di mainta, for di marduga tur e companianan ta set up y mi ta kere cu p'esey mes nos a anuncia esaki anteriormente pa no ta e dianan bo ta bay prepara pa recoge bo sushi despues bin bo deposita esaki cu nos ta duna bo periodo di anterior pa bo sa cu bo por prepara bo mes pa asina ki na e dianan bo sushi ta cla djis pa bin entrega y bo no mester bay focus pa e dianan haci e trabao di limpieza pa entrega desperdicio. Pero e siman aki, durante e siman nos lo tin un reunion di evaluacion cu tur e stakeholdersnan cu ta participando pa asina ki nan wak unda nos por mehora. Pero nos a cuminsa di shete ora y mainta y a bay te cu djesunor y mirando e fila largo cu tabata wardando ainda y e cantidad di hendenan cu tabata tey, nos a termina te te despues di 2 ora y merdia pa tur e sushinan por a wordo entrega, deposita y asina ki nan na e area tambe por a wordo haci limpi manera cu nos a bin haya esaki.